being yourself is expressing who you are, whether it's in what you're interested in, your hobbies, what you wear. Freedom to express your interests, what you love. Something individual and unique about yourself. Whether that be through the work you create, the way you dress, the way you speak. To express myself however I want, with no fear of repercussions or discrimination against me. You kind of have that measure of freedom, that ability to screw up and not necessarily be penalized. I enjoy being here because I can be myself without being judged or looked at differently. The people that you do surround yourself with are a reflection of how you feel and how you want to feel. You can find your tribe, as they say, and that's how a sort of community can form where a whole bunch of people blossom into a greater version of themselves.สวัสดีครับวันนี้มาพบกับพี่เบสแล้วก็GENT Channel อีกครั้งนะครับในวันนี้นะครับก็เราจะมาพบกับโรงเรียน Hudson College ซึ่งเป็นโรงเรียนมัธยมชื่อดังนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพบกับมิสเตอร์แจ็ค บาวิงตันซึ่งเป็น Director ของโรงเรียนนะครับแล้วนอกจากนั้นก็จะมาพบกับคุณไซลีด้วยนะครับซึ่งเป็น Director of International Students นะครับแล้วก็มีแขกพิเศษครับมีน้องเฟิร์สนะครับน้องศิวกรเนาะก็จะมาวันนี้มาพูดคุยมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันในฐานะที่เป็นนักเรียนที่ไปเรียนที่นั่นแล้วก็ตั้งแต่เกรด 9 เนาะแล้วก็จนตอนนี้กำลังจะจบการศึกษาแล้วก็ได้มหาวิทยาลัยแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวเริ่มต้นเราอาจจะขอแนะนำให้คุณแจ็คแล้วก็คุณไซแนะนำตัวเองก่อนนะครับแจ็ค could you please introduce yourself a little bit Well, good day. I'm Jack Bavington. I'm the high school director for Hudson. So I thank you very much, parents and students, for joining us today. You're going to hear the success of one of our students from Thailand, 𝐶𝐸 and then we're going to give you an overview of what the experience of your child may be like in Canada. Thank you, Jack. Sai, can you give the introduction of yourself a little bit, please? Sure. My name is Sai. I'm at Hudson College, taking care of all international students, no matter which country you are from. Thank you, Sai. Thank you so much. All right. We will go back to you both later, but right now I would like to start with Nong first. Do you mind if we speak in Thai? No, go ahead. But you don't know what first is talking about, but that's why I believe that it will be all good story. Okay. โอเคน้องเฟิร์สสวัสดีครับก็ขอพูดเป็นภาษาไทยเนาะน้องเฟิร์สแนะนำตัวเองนิดนึงครับว่าก่อนไปที่ Hudson College เรียนที่โรงเรียนอะไรแล้วก็ตอนนี้เรียนระดับชั้นไหนแล้วครับผมสวัสดีครับชื่อน้องเฟิร์สนะครับก็มาโรงเรียน Hudson College ชั้นเกรด 9ก็เท่ากับม.3 ครับแล้วซึ่งเมืองไทยก่อนหน้านั้นก็อยู่โรงเรียนไทยครับก็มาจากโคราชครับมาจากโคราชเลยเนาะโอเคแล้วได้เรียนเป็นภาคไทยอย่างเดียวเนาะไม่ได้เรียนเป็น English Program หรืออะไรเลยใช่ไหมครับมี English Program ตอนป.1 ถึงป.6 ครับแต่ว่าหลังจากนั้นก็เป็นภาคไทยครับพูดง่ายๆก็ช่วงที่ก่อนที่จะไปก็ภาษาอังกฤษเป็นยังไงบ้างณตอนนั้นก่อนที่จะไปก็พอพูดได้ครับแต่ว่ามานี่ก็ได้ฝึกเพิ่มคุยกับเพื่อนก็พัฒนาเพิ่มครับโอเคครับน้องเฟิร์สตอนไปเนี่ยทำไมน้องเฟิร์สอยู่ๆถึงเลือกโรงเรียน Hudson College อ่ะแล้วทำไมถึงเลือกไปอยู่ที่โตรอนโตอ่ะครับก็โตรอนโตก็เป็นเมืองที่ปลอดภัยครับแล้วก็โรงเรียนนี้ก็มีป้าช่วยเลือกครับในเมืองโตรอนโตซึ่งเขาก็ทำงานอยู่ครับแล้วก็ช่วยเลือกก็เห็นว่าโรงเรียนนี้เด็กไม่เยอะมากแล้วก็ครูก็ดูแลทั่วถึงครับแล้วก็เป็นโรงเรียนที่ดีก็ไม่มีพวกบูลลี่ไม่มีพวกอะไรครับแล้วครูก็ซัพพอร์ตในเรื่องอะคาเดมิกแล้วก็เรื่องทุกๆเรื่องก็เป็นโรงเรียนที่ดีครับครับก่อนไปน้องเฟิร์สมีความกังวลไหมว่าไปแล้ว
อันนี้เราอยากไปเองหรือว่าคุณป้าชวนไปหรือคุณแม่ก็อยากให้ไปความตอนเริ่มต้นเนี่ยความคิดนี้ในการไปเรียนที่แคนาดามาจากใครครับก็ทั้งหมดเลยครับก็ซัพพอร์ตกันครับก็decide ว่าจะไปที่นี่แล้วก็ถามว่าอยากไปหรือเปล่าก็ตกลงครับแล้วก็ศึกษาดูครับแล้วก็เลือกจะมาที่นี่ครับไม่กลัวเนาะตอนแรกไม่กลัวมีอะไรกังวลไหมก่อนไปก็เป็นคนไม่ค่อยกลัวครับเป็นประสบการณ์ใหม่ครับนี่คือสิ่งสำคัญนะครับของเด็กทุกคนนะเวลาจะไปเนาะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยพ่อแม่มีกำลังจะส่งนะแต่ว่าน้องกลัวซึ่งเข้าใจได้นะแต่ว่าการประสบความสำเร็จเริ่มต้นที่ตัวนักเรียนเนาะน้องเฟิร์นเนาะอย่างน้องเฟิร์นเองไปใช่โอเคแล้วพอไปถึงปุ๊บเหมือนที่เราคาดไว้ไหมแล้วก็ make friend ยากไหมหรือว่าตอนแรกไปก็อาจจะไม่มีเพื่อนหรือเปล่าหรือว่ามีเพื่อนเลยตอนแรกก็ไม่กล้าคุยกับใครแต่เพื่อนเขาก็มาคุยกับเราแล้วก็ make friend ก็ประมาณเทอมนึงก็รู้จักทุกคนแล้วครับในโรงเรียนนะรู้จักในเกรดในชั้นของเราครับแล้วก็หลังจากนั้นก็รุ่นพี่ก็ friendly ก็คุยกันรู้จักหมดครับรวมถึงคนแคนาเดียนด้วยใช่ไหมครับไม่ใช่แค่นักเรียนต่างชาติเนาะก็แคนาเดียนเขาก็เป็นนิสัยแบบโอเคครับเขาก็คุยกับเราต่างชาติก็มีเลยครับครับต้อง first ลักษณะของการเรียนที่นั่นนะครับที่แคนาดากับที่ประเทศไทยต้อง first ลองพูดเปรียบเทียบให้ฟังได้ไหมว่าเฮ้ยไปที่นั่นแล้วเราชอบอะไรอะไรเงี้ยแล้วมันต่างจากที่ไทยยังไงบ้างเพราะว่าบางคนยังไม่เคยไปเนาะก็ยังไม่เห็นภาพว่าการเรียนการสอนมันต่างกันยังไงก็อันนี้พูดถึงในเชิง academic ต่อนะครับ in terms of academics yes and in general as well ก็เรียนเป็นภาษาอังกฤษครับแล้วก็ลักษณะในการเรียนครูเขาก็งงนะเพราะเมืองไทยเขาก็ฟังครูอย่างเดียวพอไปนี่เขาก็มีถามตอบคำถามแล้วก็มีพวกอิสระภาพในการถามคำถามเลยว่าจะทำอะไรก็ได้ครับซึ่งอยู่ในขอบเขตที่เขากำหนดมันก็เป็นส่วนที่ดีครับแล้วก็ทำให้เรามีความคิดอะไรได้มากขึ้นครับก็เป็น benefit ของโรงเรียนนี้ครับแล้วก็ส่วนที่ชอบก็มีซึ่งในส่วนที่ชอบก็พวกเพื่อนๆหรือครูเขาก็ friendly ครับแล้วก็ช่วยเหลือเราในพวกที่ academic ที่เราแบบยังไม่ดีพอก็เหมือนแบบพวก peer อะไรพวกนี้ครับโอเคครับแล้วนอกส่วนในส่วนของนอกห้องเรียนนะครับเรื่องของ surrounding area ต่างๆเรื่องของในบริเวณโรงเรียนอย่างเงี้ยปลอดภัยไหมเพราะว่าอยู่ในเมืองใหญ่เนาะคือว่าปลอดภัยนะก็แถวนั้นก็มีโรงเรียนแล้วก็มีรถไฟแล้วก็มีร้านอาหารเนี่ยครับก็เป็นปลอดภัยแล้วก็มีคนดูแลเหมือนแบบคนข้ามถนนเขาจะเป็นดูแลเด็กแถวนั้นนะโอเคครับพี่เบ๊ถามนิดนึงในส่วนของโรงเรียนเนี่ยพี่เบ๊เข้าใจว่าโรงเรียนมันไม่ค่อยใหญ่โรงเรียนเป็นไซส์ประมาณขนาดเล็กๆกลางๆถูกไหมครับมันทำให้วิชาเลือกในการเรียนมันน้อยหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นข้อดีเพราะว่าทำให้เด็กหลายๆคนก็รู้จักกันกลายเป็น friendly school ผมมองว่ายังไงน้องเฟิร์สก็คือ choice ในการเรียนอันนี้เขาจะเรียนเป็นแบบเป็น course ครับก็แล้วแต่ว่าเราว่าจะเป็นพวก STEM เป็นพวกแบบเรียน engineering ก็อาจจะเลือกเรียนเลขฟิสิกส์หรือว่าเคมีอะไรพวกนี้ส่วนถ้าจะไปทางพวกศิลปะก็จะอาจจะเรียนเรื่องการเขียนเรื่องประวัติศาสตร์อะไรพวกนี้มันก็หลากหลายครับซึ่งอันนี้ก็ทางโรงเรียนก็จะมีวิชามาซัพพอร์ตเราให้หมดเลยครับก็ไม่ได้สำคัญมากว่าเด็กเท่าไหร่ครับก็เขามีให้หมดครับพูดง่ายว่าถึงแม้ว่าจะเป็นโรงเรียนไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็มีหลากหลายวิชาให้เราเลือกแล้วก็ตอบสนองในทุกๆความต้องการเนาะประมาณนั้นเนาะที่น้องเฟิร์สหมายถึงโอเคครับแล้วอันนี้ปัจจุบันนี้น้องเฟิร์สเลือกเรียนด้านไหนแล้วตอนนี้ได้มหาวิทยาลัยหรือยังอะครับผมก็อันนี้เลือกเรียนแล้วครับก็จะเรียนไปทางด้าน engineering ครับก็ให้มหาลัยวัตเตอร์ลูครับก็เป็นมหาลัย engineering ก็อันดับ1อยู่ครับแล้วก็ซึ่งในโรงเรียนในการเตรียมตัวจะไปเรียน engineering นะครับก็อันนี้ก็แพลนตั้งแต่เกรด11ครับก็ม.5 ครับแพลนว่ามีวิชาไหนต้องเรียนก็ไปคุยกับคุณครูครับก็จะเรียนเรื่องพวกเลขพวกฟิสิกส์เคมีซึ่ง
เป็นวิชาที่จำเป็นในการสมัคร engineering มันก็ช่วยทำให้เรา prepare ในการไปต่อในมหาลัยครับโอเคได้ครับเดี๋ยวพี่เบสคิดว่าเรื่องของ facility เรื่องอะไรต่างๆเดี๋ยวก็อยากจะให้คุณแจ็คอธิบายเพิ่มเติมเนาะอันนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์ตรงจากน้องเฟิร์สเนาะน้องเฟิร์สมีพี่เบสอยากถามข้อแนะนำเนาะเพราะคิดว่าปัจจุบันภาษาอังกฤษน้องเฟิร์สน่าจะดีมากๆเหมือนเป็น native แล้วน้องเฟิร์สมีข้อแนะนำอะไรเกี่ยวกับการปรับตัวแล้วก็เรื่องของการพัฒนาภาษาอังกฤษเวลาที่ไปเรียนอยู่เมืองนอกอะไรที่ทำให้เราคิดว่าเราประสบความสำเร็จครับฝากทิ้งท้ายไว้นิดนึงก็ตอนแรกก็คิดว่าเป็น mindset ครับแล้วก็การพูดกับคนอื่นเยอะๆครับก็จะได้ฝึกภาษาอังกฤษซึ่งใน mindset ก็คือเหมือนแบบพยายามที่จะกล้าในการพูดคุยกับคนอื่นในกล้าที่จะทำอะไรด้วยตัวเองอะไรประมาณนี้แล้วก็ในการคุยกับเพื่อนหรือคุยกับคุณครูภาษาอังกฤษเราก็จะดีเองครับเพราะมันได้ใช้แบบแบบต่อตัวเลยครับโอเคครับน้องเฟิร์สนิดเดียวช่วงแรกที่ผมไปแล้วภาษาอังกฤษเรายัง struggle อยู่เนี่ย เราอาจจะฟังไม่ค่อยออกหรือว่าอะไรหรือเรียนตามเขาไม่ค่อยทันเนี่ยคุณครูที่โรงเรียน support ดีมากน้อยแค่ไหนหรือว่าเราต้อง struggle ด้วยตัวเองอันนี้มี2 ทางครับอันนี้ส่วนตัวเฟิร์สก็จะไปถามเพื่อนก็จะช่วยไปถามคุณครูก็พร้อมที่จะช่วยครับแล้วก็ครูเขาซึ่งโรงเรียนมันเป็นโรงเรียนเล็กครูเขาก็จะมาช่วยเราอีกทีครับอันนี้มันก็ทำให้ survive ในตอนแรกๆครับจริงๆจากคำตอบของน้องเฟิร์สเนี่ยมันก็คือคำตอบแรกเลยนะว่าขึ้นอยู่กับ mindset เพราะว่าเด็กบางคนเนี่ยเมื่อท้อแล้วเนี่ยแล้วก็ไม่ seek for help เนาะไม่หาตัวช่วยนะก็แบบก็ไม่รอดนะแต่น้องเฟิร์สมี mindset ที่ไม่กลัวแล้วก็หาเพื่อนด้วยหาครูด้วยอันนี้คือสิ่งสำคัญที่จะทำให้เรารอดเราไม่ได้เก่งมาตั้งแต่แรกแต่ว่าสุดท้ายเมื่อเรา struggle เราผ่านตรงนั้นมาได้เราก็ประสบความสำเร็จทุกวันนี้นะน้องเฟิร์สพี่เบคคิดว่าเราใช้เวลากันพอสมควรนะเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนั้นก็จะเป็นทางคุณแจ็คพูดต่อยังไงวันนี้ขอบคุณน้องเฟิร์สมากๆเลยนะครับที่เข้ามาแชร์ประสบการณ์เนาะแล้วก็ให้ข้อมูลดีๆนะครับโอเคน้องเฟิร์สวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ Alright so we're gonna go back to you and then you can start your presentation along the way I may ask some questions and I will interrupt you for a few slides so that I summarize in Thai for the parents or the students listening right now. So I hope you don't mind. No, I like that idea. Our main goal today is to give the parents a very clear view of Hudson. Thank you so much. All right. You can start your presentation then. Hello, everyone. Before I begin looking at the slides, I want to commend 𝐶𝐸 Think of this young man. He came to us 4 years ago in grade 9. And in his application, I remember him writing a little paragraph saying that he was going to work very hard to represent his family well and actually to be kind of a model for his sisters who were going to follow in his footsteps. So here's what you've seen. 4 years later, he was interested in science, and now he's been accepted to a top university. Waterloo is known across Canada and the world for its engineering program. It's a very difficult program to get into, and 𝐶𝐸 and his family can be extremely proud of that accomplishment. Parents, I've not had the privilege of traveling to Thailand, your great country, yet, but I've traveled many countries around the world. And when I talk to parents, here's what I say. I know you already. And the parents kind of look at me with a smile. What do you mean? And here's what I know about you and your children. Yes, you want them to go to a good school like Hudson with great academics. That's what we are. But the number one thing you want to make sure Hudson does is keep your child safe. We have a great responsibility. They are your children. We're looking after them. And so not only are we concerned about their academics, we're concerned about their safety and experience. So we keep that very high in our mind all the time. We have what we call a total personal support system. And it's not unusual for students or parents to call Sai in the early evening, and I'll guarantee she will pick up. So keep that in mind. We're here not only to help your child develop academically,
but enjoy a successful experience as they come to Canada and as they continue with their university studies, whether it's in Canada, overseas, we make that connection. So let me go through some slides with you now. You can see, I'll keep in mind, we'll keep this to about 30 minutes. We have a lot to show, but I'll try to go through as quickly. Canada is a very multicultural city. Canadians are from many different cultures. We are a very local school in Toronto, but certainly your children will get very used to the Canadian culture by seeing the city of Toronto. And although I don't understand the language of Thai, I got 𝐄𝐩𝐢𝐬𝐬𝐬𝐬 message in terms of the students being welcoming. We're here, you saw that phrase, be yourself. We're all unique. When you're coming here, we don't expect you to have certain skills or certain interests. We hope we will nurture and develop the ones that you are strong in, but also introduce you to some more things to kind of take a few risks in a very safe environment. And so you see the portfolio of Toronto, as I say, it's very diverse and very multicultural. It's the largest city in Canada. Where are we? Well, there's a picture of the city of Toronto. The lake is to the south. Toronto goes in a northerly direction. And you can see we're right in the almost center west of the city. So students have great access to not only the surrounding community, but all the activities within the city itself. And we're very close to great transportation arteries so they can move quickly about the city. We're in a local community. We have lots of children, lots of families. We're a residential area. It's an area that's very safe. Students can leave the campus at lunch and walk to nearby places to eat and find that it's a very safe community. Here's actually some pictures of what the community looks like. If you're not used to the 4 seasons of Canada, we're coming in now next week into May when our weather starts warming up. And believe it or not, Toronto can get up to 40 degrees. So you may have heard of Canada being cold, but it also is hot. And you can see it's a very nice residential area. In the bottom right corner, there's a large park that's close to our community that has great access and facilities. You can see in the center, we're very close. It's very much of a city where from your house, you walk for 5 minutes to the main street where they have lots of restaurants and places for students to buy different things. And you can see there a couple pictures. There are community events in the summer and you see a local family. You saw already our campus. You can see it's very large. It's even air conditioned. I talked about being hot. So it's a very modern facility. We won't be showing you today all the inside, but we are a very balanced school in terms of our academics. Yes, question. Jack, before you move on, may I summarize in Thai? Sure. First, okay. ก็สำหรับในส่วนของโรงเรียนนะครับก็โรงเรียนตั้งอยู่ที่เมืองโตรอนโตเนาะอยู่ใจกลางเมืองเลยนะครับแต่ว่าเป็นโซนในส่วนของเขาเรียกว่า residential area นะครับซึ่งเมืองโตรอนโตเองเนี่ยเป็นเมืองที่น่าอยู่นะแล้วก็มันมีความเป็นเมืองเป็น city school นะครับมีความปลอดภัยมีความเป็น multicultural ก็คือมีคนหลากหลายนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนเขาใช้คำว่า local school คำว่า local school หมายความว่าเป็นโรงเรียนที่มีเด็กนักเรียนแคนาเดียนนะครับเรียนอยู่ในโรงเรียนเป็นส่วนมากแล้วก็มีเด็กนักเรียนอินเตอร์เรียนอยู่ด้วยซึ่งโรงเรียนนี้ไม่ใช่ international school นะครับเป็น local school แต่เป็นโรงเรียนเอกชนนะครับซึ่งเดี๋ยวยังไงเขาจะพูดต่อไปในส่วนของ facilities ต่างๆของโรงเรียนนะครับเอาง่ายๆว่าตอนนี้คำตอบแรกเวลาผู้ปกครองหรือนักเรียนเลือกโรงเรียนเนาะก็คือเรื่องของ location เนี่ยตอบโจทย์เด็กไทยแน่ๆละเพราะว่าตั้งอยู่ใจกลางเมืองเลยแล้วก็มีความปลอดภัยมากๆด้วยนะครับโอเค back to you Jack Maybe what I'll do, said the Paul, is I'll do 2 or 3 slides at a time and then I'll sort of stop and let you summarize. Does that work? Yes, or else I will let you know because I would like to make it like kind of like in one topic because sometimes it's 4 or 5 slides. Don't worry, I will let you know. Great. Thank you, There's Jack. the inside of our school. As you just take your time in listening to me, you can see we're a very balanced school. I heard 𝐄𝐩𝐢𝐬𝐬𝐬𝐬 mention STEM.
In Ontario, you want to go to a school that will give your children many options. That's what Hudson does. So we're a very balanced school in terms of interests. Many of our students are interested in the science and engineering, as is 𝐄𝐩𝐢𝐬𝐬𝐢𝐨𝐧, but also many students are interested in business, in computers, in arts. Students want to go into careers like animation. So we have all those facilities that you see there. You can see the arts, you can see the science, media studies, you can see our academic science labs are very strong. And you can also see that word, the zone, and our cafeteria. You can get a sense of that it's very much like a university setup in terms of how we have the students enjoy their classes and their opportunities to use technology. We talked about you can be yourself, be anything. You heard some of our students mention that already. Let me move on to how the school system in Ontario works very quickly. When you come in each grade year, you study 8 courses from September to the end of the school year in June. And in grade 12, 𝐄𝐩𝐢𝐬𝐬𝐢𝐴's graduating year for preparing for university, you study 6 courses. Please note, Hudson offers at 𝐄𝐩𝐢𝐬𝐬𝐢𝐴's grade 12 level 30 different grade 12 courses. You only need 6. That shows the diversity that we have in terms of opportunities for children. So when they say be yourself, you may want to come in and do science, but also you may want to take a course in the arts area of media or animation or business. You come in and you want to do arts, maybe you want to take something in environmental science so that you can have a balanced curriculum. Here's something that's quite unique about our system. I'll try to make it brief, but if I'm studying 8 courses for the year, think about how you want to study those 8 courses. In the old system, they would give you 8 courses at a time. That is very stressful for students. It's like my name is Jack. Parents, if you had me as a worker, you wouldn't give me 8 jobs to do each day. You would want me to focus my energy on a few areas. So we divide our year into 3 parts so that by June, they have finished the whole year, but they do 3 courses and 3 courses and then 2. The advantage of this system is that every school in Toronto goes to 4 classes a day, 4 subjects a day. At Hudson, there are 4 periods, but you only do 3 courses, and the 4th course is a study period where you can take what you've learned in those 3 courses and with a teacher present, help you with your homework and help you to further understand maybe what you were experiencing the day. So think about it. Why have a child go home and worry about 8 tests every week and 8 topics to study? We have them do 3 at a time. They're going to be finished in June like everybody else, but it takes the stress off them. And during the day, they actually have a period, one of the 4 periods, to, as I say, do their homework, get support. We have great technology for them to assist in that. So students like the pace, it moves more slowly. And if I'm focusing only at 3 things at a time, obviously I can put my best face forward. So it's a very good system, especially in grade 12, when you need 6 courses, I can spread them out. In the other systems, they're having many sciences and math at one time. And our 6 courses, as you can see for grade 12, you could spread them out, and where you're spreading, for example, the 3 main sciences, 1 in each semester. So again, it allows the high school students when they're in junior grades to get help every day, and in the senior grades to spread out their studies so they can get the maximum results. And you can see very quickly there how a typical day would go. This is what a Canadian school looks like from 9 to 4. The periods are the classes you study. And then when school is over, you can join clubs and activities that happen every day.
Jack, before you move on, may I summarize just here first and then Yes. later? Okay. สำหรับที่คุณแจ็คพูดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของในส่วนของวิชาเรียนต่างๆนะซึ่งจริงๆน้อง First ได้พูดไปก่อนหน้านี้แล้วว่าการเรียนที่โรงเรียนนี้ก็จะมีตอบโจทย์ทุกรูปแบบนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ STEM นะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับฟิสิกส์วิทยาศาสตร์ฟิสิกส์เคมีชีวะมีตอบโจทย์ทั้งหมดในส่วนของ business course ก็มีให้เลือกนะครับเรื่องของคอมพิวเตอร์เรื่องของ art นะครับมีครบถ้วนสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับแล้วก็นอกจากนั้นที่ทางคุณแจ็คพยายามจะชี้ให้เห็นถึงประโยชน์ของการใช้ระบบ trimester เนาะเขาใช้ three semester system หรืออีกเรียกชื่อ trimester เนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยโรงเรียนที่แคนาดาจะมี2ระบบนะครับก็คือเป็นระบบ linear system กับ semester system นะครับ linear ก็คือเขาจะเรียนทั้งหมด8ตัวใน1ปีการศึกษาแต่เรียนเป็น8ตัว2เทอมเลยยาวเลยนะครับซึ่งแบบนั้นน่ะน้องจะต้องเรียนทั้งหมด8ตัวนะในขณะที่โรงเรียนส่วนใหญ่ก็จะแบ่งออกเป็น2 semester ก็คือเรียนเทอมละ4ตัวกับ4ตัวนะครับในขณะที่ของโรงเรียนเนี้ยเขาจะแบ่งเป็น3เทอมนะครับก็คือเทอมแรก3ตัวเทอมที่2 3ตัวและเทอมสุดท้าย2ตัวทำให้เด็กเนี่ยได้มีการโฟกัสในแต่ละวิชาที่เรียนในช่วงนั้นๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของระบบ trimester ตรงนี้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นเรื่องของ typical day ก็คือเริ่มเรียนตอน 9 โมงนะครับแล้วก็จะไปจบการเรียนตอนประมาณ 4 โมงหลังจากนั้นก็จะเป็นพวก clubs หรือว่าเป็นพวก tutoring ต่างๆนะครับซึ่งก็ทำให้เด็กได้มีเวลาโฟกัสกับในแต่ละวิชาครับผมโอเค Jack back to you please Yes. Why 𝐶𝐞 may have felt the experience at Hudson was supportive was because parents, Sai and I as directors, make sure every teacher that your child will have at Hudson is an excellent teacher. We have an advantage being a private school that we can be very selective. So we only select the best teachers available. And while Sai and I try to be good leaders in the school, the key is our teachers. We have strong teachers who know how to support students and teach them in many different ways. We also realize your children coming from another country, another culture, it takes time for students to adjust to not just the living life in Toronto, but the academics. So our teachers are very aware of this and they're very supportive along the way to help students not only in the classes, but in after help. We have after help programs in areas of math and science that are clubs to support students who have those kinds of interests. So that is one of the strengths of our school, that we can make a difference. Students who are strong, we can help them get even better. If you come in an area, obviously English not necessarily for everyone being the language they use most often, you can see by the time they graduate that they are very strong in this language. Because keep in mind, if you're studying even science in university, you're doing it in an English language. So you want to be very strong in that. And that's what we ensure happens. So we use English as a key skill to help students move forward. Very quickly again, you can see the idea of the study program. Keep in mind, no student gets lost at Hudson. We're always there to help them and support them. We're always there to help them if they have worries beyond the academics. When we say we're a skills-based school, what it means is that yes, subjects are important. You know how to do math, you know how to do science tables, but you need to know how to apply the information. And that's one of the things that Hudson is very strong about. It's the ability to take the information and use it in a creative way to develop key skills that will help the students as they move on to university. I've talked about the teachers. One of the things that's very also strong about Hudson is our use of technology. Please, parents, keep this first point in mind. Our number one teaching resource are our teachers. That's what we do. But if we can supply teachers with excellent support technology, it allows them to help students be even more creative.
And that's one of the things we see in our students, that the technology they're going to be using in university, we have that equipment at Hudson. We've had students come back to us after university, their first year, and say, look, hey, what we did in the first year at university, we had the same equipment at Hudson. So we feel very comfortable and relaxed that you'll prepare us very well. Certain tools and resources that we have very quickly in terms of our technology for grade 9s, we actually provide them free of charge with a laptop. We're not a computer school. We want them to interact with teachers, but we know with good technology, with the software on this technology, that the students in their creative minds, whether it's science, whether it's media studies, whether it's business, whether it's animation, that we can use these tools. We have 3D virtual stations. We have robotics. We have the things that you see here, G Suite, Adobe Creative. What that list simply means is we have very strong technology to support the students in their learning and to give them first-hand skills before they enter university. Science, we talk about STEM for a moment. We're a very strong science program. As you saw with 𝐶𝐸𝐞, he would want good experience to move on into engineering. We have a very strong program both for girls and boys. You should know for young women, here's an interesting statistic. 47% of all the girls, the women who have come to Hudson have gone on to STEM. What does that tell you? It tells you you can be yourself. Don't have an idea of what you can or can't do. Hudson will give you the opportunity to try that. And you can see in that example where, regardless of male or female, we give students opportunities to try what they would like to gain skills in. Do you want me to hesitate now when I talk about sports? Okay. Okay. Well, yes, mom and dad, academics look good at Hudson, but our local students and your children want the same experience. They want that full school. They want to make friends. They want to have clubs. They want that Canadian experience. And that's what Hudson is. As you're listening to me, you can see a long list of the typical clubs and which students can be involved in. And you can read them down. I can mention them, but very briefly, we have many sports teams that students can participate in. We compete against other schools. If you're not into sports, you can do other things like join our newspaper, our yearbook. Maybe you're into arts. Maybe you're a future scientist and you join our science club and do dissection after school. Maybe you like chess. Maybe you want to be involved in the student government. And here's a popular club, cooking. I joke with students, when you're at university, you don't want to be eating pizzas all the time. Maybe you'll have to do a little bit. So we want to provide students with many experience in terms of clubs. You can see the other list to the right is also sports. So that we are a very typical high school in Toronto, and that we do sports throughout the year. And we have many teams in which both girls and boys can participate either at lunchtime just as a fun recreation, or if they're more serious, they can compete at a higher level. You saw there in the picture, recently our girls won the city championship in volleyball. We have very strong interest in sports, and certainly that's something that you can pursue if you came to Hudson. Okay, Jack. Before we move on, I would like to summarize from here then. All right. Good. สำหรับที่คุณแจ็คได้พูดถึงต่อจากนั้นนะครับก็จะเป็นเรื่องของคุณครูนะครับซึ่งทางโรงเรียนเนี่ยเนื่องจากเป็นโรงเรียนเอกชนเนาะเพราะฉะนั้นการคัดสรรคุณครูก็ค่อนข้างมีคุณภาพแล้วก็สามารถคัดเลือกครูที่ดีๆเข้ามาได้นะครับ
โดยที่นอกเหนือจากคุณครูที่เป็นเขาใช้คำว่า number one resources ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนาเด็กแล้วเขาก็จะมีในเรื่องของเทคโนโลยีที่เข้ามา leverage ในเรื่องของคุณภาพการเรียนการสอนให้กับนักเรียนในโรงเรียนนะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยเรื่องของการเรียนนะเขาใช้คำว่า skill based school นะครับก็คือเน้นเรื่องของการนำไปใช้ไม่ใช่แค่ว่าเรียนในเชิงของวิชาการแล้วก็จบกันไปทำเกรดได้แต่ว่าจะต้องนำสิ่งที่เรียนรู้เนี่ยนำไปใช้ได้ในชีวิตจริงในชีวิตประจำวันนะครับโดยที่โรงเรียนเนี่ยอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้เนาะเขามีสอนหลากหลายสาขาวิชาวิชาที่แข็งๆก็คือทางด้านเทคโนโลยีทางด้าน STEM นะครับโดยที่ 47% ของนักเรียนในโรงเรียนเนี่ยก็คือเรียนด้าน STEM โดยตรงนะครับแล้วก็เขาไม่ได้เตรียมให้เด็กสามารถเข้ามหาวิทยาลัยได้เท่านั้นนะแต่จะต้องเตรียมสกิลให้เด็กสามารถที่จะอยู่รอดแล้วก็เรียนจนจบมหาวิทยาลัยได้นะครับไม่ใช่ได้แค่เข้ามหาวิทยาลัยเท่านั้นเนาะนอกจากในเรื่องของการเรียนเนี่ยก็จะมีในส่วนของคลับต่างๆรวมถึงสปอร์ตเรื่องของกีฬานะครับซึ่งก็มีตอบโจทย์ทุกรูปแบบตามความต้องการของน้องๆนะก็สามารถที่จะเลือกได้ซึ่งคลับกับสปอร์ตตรงนี้มันจะเป็น well-rounded profile ของเด็กๆนะฮะในการเตรียมเข้ามหาวิทยาลัยด้วยนะเขาไม่ได้ดูแต่เกรดเขาไม่ได้ดูแต่การเขียนเอเซแต่เขาดูในส่วนของพอร์ตโฟลิโอแล้วก็เรื่องของตัวโปรไฟล์ของเด็กนะครับเพราะนั้นเขาดู well rounded ในการที่จะเข้ามหาวิทยาลัยนะครับโอเคครับ Jack back to you I like your point of being well rounded. Here's a very important point about high schools in Canada in Toronto. It is important, yes, to get high marks.But increasingly, universities are looking for other things before they will accept students. Because often the students are all the same age and they have the same high average and only a limited number of spots at university. So how did the universities start making decisions? They want students to have shown leadership opportunities, not just in their grade 12 year in high school, but over all the years.So this is a very strong, positive area of Hudson. We work with students to develop their leadership opportunities right from the very beginning. In grade 9, for instance, we work with them when they have this study period. We have them all together so we can work very easily through our guidance department and guest speakers to develop in them key skills.Whether it's skills of time management and study skills, or whether it's skills in learning how to work cooperatively with other students and take on leadership opportunities. So when you look down this list, you'll see that we talk about a mentorship program. All students joining us are linked up with a fellow student who is more experienced at Hudson to give them a little bit of a friend.To help them understand not only the system of Ontario, but how the system works at Hudson. We have students, when we have guests come in, we have our students take on leadership roles of being ambassadors or working within our school in terms of what is called a house system, where students in a fun way are divided into groups, whether they do social activities,or where they do community activities to show local support for people in the surrounding part of the city. So when you look down this list, you could see very simply, we talk about social justice, a student government program. In grade 9, we have a leadership day. For instance, when you join us, it's very hard for many students,even local, to get the understanding of what a high school will be about. And so we have all the students meet in a special day. We have also leadership camps for all students in all grades to go on a 4-day fun trip, as you can see here, where they're out in canoeing and on the water, but also have an opportunity over those 4 days to work together to gain some leadership skills.So they, during the 4 years, have many opportunities to participate not only in the school, but in the supporting community, which they can put on their application when they're going to university. One little fun thing that you see down here, international trips.
While we have local trips and local leadership camps for all our students, we also have international trips where the students can go once a year to other countries. This year, they went to Iceland, which you might think is a little bit unusual, but they went and had a great experience. You heard something called the Northern Lights, which is kind of like seeing the north part of the world. And so you'll find that that is a very, very popular experience for students. We're a truly diverse school. As you can see here, we have a balance this year, pretty even in girls and boys. We have representative, as we are many different cultures, as Canadians. The city of Toronto represents that, and that's when you come to our school, not only are you going to see an equal number of girls and boys, but you'll see the variety of students that make up our community in Canada. Keep in mind, as I mentioned, our school has been very successful in placing students in many different university programs because we have such a wide range of courses available to them. And you see that example I mentioned again, where even though you need only 6 courses for university, we actually provide a choice of 30. And you can see that's a similar thing in other areas. Do you want me to hesitate there or continue for this? Good, okay. Well, Jack, that sounds good, but what about getting my child into university? We work with students right from grade 9, but particularly in grade 11 and 12, we work over a 2-year period to help students look at different universities. And you can see here as a little chart, there are a large number of universities in Ontario and Canada. These are the universities that our students have chosen more often. Well, what about other universities? Well, look at the third chart. The number of universities intended in Canada are 32. So if you don't see a university on this list, it doesn't mean our students didn't go to it. It just means that they've picked these ones more often, but they've gone, as you can see, Hudson graduates have gone to 32 different Canadian universities. They've gone to 17 universities in the United States, and they often travel overseas. We've had our local students. An example, we've had students go to the United Kingdom, to Britain, to study law. So that certainly even our local students, when they're looking to study, often want to study abroad, and we have the support to help them do it. Here is something very, very important. 100% parents of our students every year. This year, we're going into 20 years as a school. Every single year, all of our graduates have been able to get into a university program that they wanted to study further. That is, I think, a really good record. And that's not, again, because of Sai's work and my work. That's because of the hard work of our teachers. Here is the secret of Hudson. Parents, if we put excellent teachers in front of your children that know how to get from them the best of their abilities and to support them, to make them feel that they're very important and that we give them 100% attention. And if your child tries, then that's what we do. We make a difference. We get them on successfully to that next step. And you can see, I talked about a variety of programs. Our students over the years have gone into 140 different programs. So it's not just going into a single science or a single math or business. Once you get into the university programs, they're very diverse. And Jack, may I ask you to pause here first, and then I will summarize a little bit. Thank you, Jack. สำหรับที่ผ่านมาครับโรงเรียนค่อนข้างนอกเหนือจากการเรียนทางด้านวิชาการเนาะแล้วก็ในส่วนของกิจกรรมต่างๆนะครับเขาก็ยังให้เน้นย้ำในเรื่องของ leadership skill นะครับซึ่งเขาก็จะมีกิจกรรมต่างๆที่เสริมในส่วนของตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภานักเรียนซึ่งส่วนใหญ่ก็มีเนาะแล้วก็มีส่วนของ 𝐄𝐩 of Edinburgh ซึ่งเป็นกิจกรรมคล้ายๆเป็นแคมปิ้งหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งก็ออกไปแคมป์กันนะครับแล้วก็มีเรื่องของระบบของ house system ก็คือระบบบ้านคล้ายๆจากประเทศอังกฤษ
Pamphlet กันมานะครับแล้วก็เรื่องของระบบ Ambassador ซึ่งให้เด็กได้มีการแนะนำโรงเรียนเป็นตัวแทนโรงเรียนต่างๆเหล่านี้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยเขาในส่วนของโรงเรียนเนี่ยก็เน้นย้ำในเรื่องของ diversity ด้วยก็คือความแตกต่างไม่ว่าจะเป็นทางเชื้อชาติทางวัฒนธรรมทางศาสนาอะไรก็แล้วแต่ในส่วนของโรงเรียนเองเนี่ยไม่ได้มีเกี่ยวข้องกับศาสนาใดๆไม่ต้องเรียนไบเบิลนะฮะหลายๆโรงเรียนก็ต้องเรียนไบเบิลด้วยแต่โรงเรียนนี้ไม่ต้องนะครับโดยที่สัดส่วนของนักเรียนของโรงเรียนเนี้ย 53% เป็นเด็กผู้หญิงแล้วก็ 47% เป็นเด็กผู้ชายก็จริงๆก็เกือบจะเท่ากันนะครับในส่วนของคอร์สเรียนก็มีมากกว่า30คอร์สขึ้นไปนะแล้วก็เด็ก 100% เลยที่เข้าโรงเรียนนี้ก็สามารถที่จะต่อเข้าเรียนมหาวิทยาลัยได้โดยที่ผ่านมาก็มีเรียนต่อทั้งในแคนาดาเป็นหลักเนาะอย่างที่สไลด์ที่เห็นเนี่ยก็มีอยู่ดังๆทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็น U of Toronto นะครับ Waterloo McMaster หรือ York University ก็ตามซึ่งเป็น U ที่เข้ายากนะแล้วก็เด็กหลายๆคนที่จบจากที่นี่ก็เข้าอยู่เหล่านี้เป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ในปัจจุบันนะครับโรงเรียนมีอายุประมาณ20ปีเนาะแล้วก็มีเด็กที่จบการศึกษาไปทั้งสิ้น600กว่าคนเกือบ700คนนะครับแล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากนะครับในอดีตที่ผ่านมาแล้วจนถึงปัจจุบันนะครับโอเค Jack back to you Parents, I'm near the end of my presentation, but I want to emphasize two further points. Here you can see that we have what we call Hudson College Connect. Our alumni have gone on to many successful careers, and we've developed a program where those graduates now can help your daughter or son as they're studying at Hudson. So we involve our graduates as guest speakers to come and mentor, to help the current students at Hudson, to give them some career advice in terms of their studies at university, or now that our graduates are successful in their own careers, have been able to give advice as to what to do to prepare for those careers. They're also a platform for networking. When you're looking at jobs for the future, we have graduates who will give them some guidance in terms of helping them make a first step into that world of work. So we have a very strong alumni community, which because of their success and their happiness with what Hudson has done for them, they're willing to share their experiences to help your daughters and sons as they move to university, but also help them network as they move into careers. And often ourselves, our graduates are continuing in their own careers to network. As I end this presentation, I'm going to give you two examples of graduates. And the theme here is that often students coming into grade 9 do not know what they want to do in life. Even when they go to university, they may have a general idea of what they want to study. Well, I want to go into the sciences. I want to be an engineer. But in engineering, for instance, there are many different fields. So Hudson allows you during the years that you're here to gain skills and experiences that you don't think you yet need, but may need once you get into university. Here's an example of Amar. Amar, and I won't read down, but Amar is saying here that when he came to Hudson, it was very welcoming. And when he was with his fellow students, he got an opportunity, regardless of the grade, to participate. And he found that as he was working at Hudson, he participated and worked with many different people and got an opportunity not only to work with different people, but develop his skills in working with them. How did that work out? Well, here's what he said. Once he's gone to university, he found that because of these skills that he developed at Hudson, that he moved very quickly. After the first year of studying at the University of Toronto, in the summer, he was hired in an internship. What that means is a company is taking him on in the summer because they see how excellent he is in his university studies. And he was in the first year, one of the few students to do that. In his second year, he even got a stronger internship. So this example means that we're not just getting students to have high marks. We're getting them to have strong skills
So when they get into university, this translates into opportunities for them. And Amar showed that the skills he had acquired at Hudson, he was able to use not just in university studies, but get an opportunity actually right in the area of business that he was studying. And so he was working for a local bank, Scotia Bank, you heard of that, and took on that opportunity. That's something very exciting for him. The second example is that sometimes students will come in to high school with one idea and change their mind. We have some local students who come to us in grade 10 because they thought they went to a school that was maybe a business school or an art school, but found they changed their mind. And because that school only focused on a narrow number of subjects at that school, they couldn't develop their interests. So Athena came to Hudson. She wants to be in music, but she came into a STEM area. And what did she do? She moved on not only to get a science degree in the Western University of Canada, but then after that degree, she has now joined the Canadian Forces to get an engineering degree in biology, working with the Canadian Forces. So here's an example of a young person at 14 starting in one direction, but because she was able to move to Hudson, she was able to explore something that she then found she had a more life interest in, and use that as a basis not only to move on successfully to a science degree, but also use that as a stepping stone to move on to Canadian Armed Forces. And she's working, as I said, on an engineering degree in the western part of Canada. So those two examples show you that we just don't teach courses, we teach skills. And these students are telling you the skills that they heard and been taught from Hudson have given them a strong foundation, not just to be successful at university, but actually to be leaders in the programs that they are studying at university. Thank you, Jack. May I ask, in terms of the host families, I understand that the school offered the host family option, right? And the school recruit the host families by yourself. Can you tell us a little bit more details? Because apart from the school itself, which is fabulous, but the host family or staying or living is the other most important part of the life of the students as well. Please, Sai. Yes, I understand the parents' concern. About 18 years ago, we started our homestay program. So I would say that all the host families we have been working with, we are working with right now, are the families we have worked with for a long time. So we know their personalities, we know their cooking style, we know their family activities, their hobbies. So that help us do a very good homestay placement job for students, because the students, they come from different cultures and they have different hobbies, they have different food preference. So that's how we get the job done in a really caring way. Because our homestay program is a small program, we have a lot of time and energy to always improve the quality of the program. All the host families we have been working with, we know them very well. We know they care. We know that they understand that how they treat our students is how they want their own child to be treated in a foreign country. So we are very proud of the quality of our homestay program. Thank you, Sai. สำหรับคำถามนี้ผมถามเขาว่าในส่วนของ host family เนี่ยโรงเรียนก็จัดหาเองนะครับแล้วก็เขารันโปรแกรมตรงนี้มา18ปีแล้วเพราะฉะนั้นhost ส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นที่รู้จักแล้วก็รู้ว่าจะเหมาะกับเด็กประเภทไหนด้วยนะครับ Sai, one thing, what from which grade that the school accept the students from? Is it grade 9 or younger than that? We have 4 years old international student. So
for our elementary school, if your mom comes with you, then no problem. You can join us even from 4 years old. But our homestay program only accepts students starting from 13, 14 years old, from grade 9. Grade 9. Okay, good. And For one year group, how many students are there? For example, like grade 9 to grade 12 for each year group? For grade 9, we have about 50 students, 50. 50. Yes, and international students about 4 or 5 in the grade 9 group. So it's very nice English learning environment for international students. Okay. For other grades, similar, about 50. Similar. Yes. Gotcha. And can the students join the winter or spring term, or it has to be during the fall term only? Good question. We have 2 intakes every year, September and January. And January. Okay, good. And roughly, because normally can you tell us a little bit more details in terms of the number of the students in the classrooms? Comparing to your school and the public school, how many in total roughly per one class? Average 15. Average. 25, yes. But it depends on different subjects. For example, let's say if American history, it is an optional course. So the class size may be 12, 13. If it's grade 12 English, compulsory course, everybody has to study. The class size could be 17, 18. So average, I would say 15. And we know that in public school, the class size usually above 30 students. So it's day and night difference, I would say. You separate the group of the students as well. For example, like this group of students are good in the king room or something, or the queen room or the normal room. Do you separate by their academic performance, or no, it's all mixed? I think Jack would be better person to Oh, answer sorry. I keep asking you. I'm sorry. Jack. Yes, it's mixed because students will have different strengths. So if you're in grade 9, we want them to know everybody in grade 9. So those 50 students during the day, when they're studying 3 different courses, we mix the classes so that if I am studying in the fall 3 courses with a study period, I will find some of the students are the same in each class, but by the end of the day, we purposely make sure there's such a variety that socially, you know, and you've seen everybody, so that you get a really welcoming experience. As far as the academic studies, yes, with 15, when we are accepting students, we already accept students we know have either strong skills, or maybe they're strong in one subject, but another subject they need help in. It doesn't mean they're not strong, it just means they haven't developed yet the talent to that high level. So we want the students to mix and match. Sai and I might be in the class, and Sai might be very strong in science. She can help me. Maybe I'm very strong in math and I can help her. So we put the students together as one group because of who we've let in the school. The people we let in the school are similar in their good behavior, and they're similar in their desire to work hard, and we can do the rest with our teachers. So we keep them all together in groups. But if I am going with a variety of classes, I'm mixing and matching for social reasons so that everybody by the end of the day knows each person. Thank you, Jack. I think that's going to be our last questions, but I would like to summarize in Thai first and then thank you to you. สำหรับโรงเรียนนี้นะครับก็เปิดรับนักเรียนตั้งแต่อายุ13 ปีเนาะประมาณเกรด 9 นะครับก็ในแต่ละรุ่นเนี่ยก็จะมีเด็กอยู่ประมาณ50 คนนะครับโดยที่รุ่นหนึ่งก็จะมีเด็กต่างชาติประมาณแค่ 4-5 คนก็ประมาณ 10% เนาะใช่ไหมใช่ ใช่โอเคแล้วก็จำนวนนักเรียนต่อห้องก็อยู่ที่ประมาณ 12-15 คนโดยเฉลี่ยสูงสุดคิดว่าไม่เกิน 18 คนถึง 20 คนนะครับเอาละก็ยังไงวันนี้ใช้เวลากันมาพอสมควรนะครับก็ต้องขอบคุณ
ผู้ปกครองและน้องๆด้วยก็เดี๋ยวผมขออนุญาตขอบคุณเขาก่อนเนาะ Jack and Sai, thank you so much for your time today and I hope that the parents and the students will learn more about your school from our session today. All right, I would like to thank you to you again and we'll keep in touch. Thank you and have a good evening, everyone. It was a pleasure to speak with you. Thank you, Jack. Have a nice weekend. Bye bye. Thank you, Ray. Bye-bye. เอพิโซดถัดไปนะครับเราจะมีเอพิโซดพิเศษเนาะสำหรับน้องๆที่กำลังหาโปรแกรมซัมเมอร์สำหรับเด็กอินเตอร์นะครับเราจะมีการไลฟ์เป็น recorded นะครับจากประเทศอังกฤษในวันพรุ่งนี้นะเวลา 10:30 น.โดยที่เราจะมีการพูดถึงโปรแกรมที่จัดขึ้นที่ Hudson College แล้วก็มหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดนะครับซึ่งเป็นโปรแกรมแบบเดี่ยวๆเนาะในขณะที่เราก็จะมีโปรแกรมของ GENT ต่างหากด้วยก็คือจะเป็นโปรแกรมที่จัดขึ้นที่ 𝐄𝐩𝐢𝐬𝐨𝐧 ซึ่งเป็นโรงเรียน boarding school ชื่อดังใกล้กับเมือง Cambridge นะครับโดยโปรแกรมนี้เราจะมี group leader ที่มีประสบการณ์ของ GENT ดูแลด้วยนะครับพบกันในวันพรุ่งนี้นะครับ30 เมษายนนะครับเวลา 10:30 น.ที่ทาง Facebook ของ GENT ตรงนี้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ